Ini untuk orang yang punya mental illness apapun, tiap kita ngerasa yang gak nyaman, kita pasti akan nge-label diri kumat. Wah ini gue lagi kumat aja, gue lagi galau aja. Nggak usah orang punya mental illness ya, orang normal aja yang nggak berlabel gitu ya. Iya. Kalau ngerasa diri yang kenapa-napa, dia nyebut dirinya galau. Padahal lo nggak apa-apa nangis tanpa tahu alasannya. Mungkin lo lagi PMS, terus lo nangis nggak tahu alasannya apa. Itu normal, itu manusia. Kalau lo nggak hidup nggak merasa, baru something wrong tuh di situ.